Аладатәи Ешыра ақыҭаҿы игылоу аӡыцрыҵтә станциаҿы аус руеит 32-ҩык инареиҳаны, дара зегьы русура ихшоуп. Сменак аҿы иҟоу аусзуҩцәа астанциа аусушьа иацклаԥшуеит, џьара еиԥҟьарак ҟамлароуп. Астанциа адиректор Мирон Чачхалиа иҳәоит араҟа имҩаԥысуа апроцесс аанкылашьа шамам. Иаҳирбеит аусура иахьалаго аҭыԥ, арахь иааиуеит ҳаҳҭнықалақь иалҵуа аӡыцрыҵқәа зегьы, иқәгылоу атехника ҷыда иабзоураны аӡи агәами еилнахуеит. Абра аӡы анеизалак, нас абраҵәҟьа арраӡага решиоткақәа амоуп. Абра аҟәазқәа иаҳа иҟәазшәа иоуа абраҵәҟьа иааннакыло. Арахь имцарц азыҳәан аканализациахь абри ахы аброуп иахьалаго. Уахык еснагь иалаӡаны 20 000 куб аҟынӡа рыцқьоит. Иҳәатәуп аусура етап-етапла ишазнеиуа, аԥсабареи ауааи аԥырхага рнамҭарц азы араҟа иҟоу аӡҭарчқәа фба еихшаны иахәҭоу ареактивқәа алаԥсаны аӡы арыцқьара мҩаԥыргоит. Абри хыхәҭакны ишоуп. Абра иаабо абассеинқәа, абри абиологиатә бассеин ахьӡуп. Абраҵәҟьа абактериақәа ааӡаны, абри аӡыцрыҵ иалоу агәамқәа зфо абактериақәа абра ирызҳауеит, иааӡо. Абра аҳауа алаҵаны, акислород аҭаны, убырҭ мԥсырц азыҳәаны, убри ауп уажәы абжьы зго. Аус ауеит. Ишоуп иара хцәаҳәак. Ҩ-цәаҳәак аус руа, цәаҳәак аремонт ҟаҵара азыҳәан иаанукыло. Уажәы иаҳҳәап, абри ацәаҳәа аремонт азыҳәан иаанкыланы иоуп. Уажәы абри аԥхынра иалагӡаны, абри аремонт ҟаҵаны иоуҳашьҭыроуп, нас даҽак аанкыланы, уигьы апрофилактика арыцқьарақәагьы зегьы азыҟаҵаны, абас абри ҳаҿуп. Мирон Чачхалиа иҳәоит макьана еиԥҟьара шрымам, аӡацқьарагьы агәыҩбара шузцәырнамго. Акызаҵәык аспециалистцәа ҳазхаӡом, арахь аусура ааира зҭаху маҷуп, иҳәоит Чачхалиа. 31, 32-ҩык рҟынӡа аус аауеит, аха аспециалистцәа ҳамаӡам, иааӡам, иаҳзаагаӡом, аӡәгьы дааӡом, аулафахәы, зарплата ахьмаҷу азыҳәан аспециалист дузаагаӡом, аусура иалӡом. Аслесарцәеи аелектрикцәеи. Ари астанциа Аҟәа ақалақь ахадара анапаҵаҟа иҟоуп. Аамҭа-аамҭала араҟа еиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Уажәы ааигәагьы аремонттә усурақәа мҩаԥган, аха астанциа аусура иаԥырхагамкәа ауп ишеиҿкааз. Иахьагьы аӡҭачы акаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Иааҳацхраауеит ибзианы абжьы, ҵыԥх 5-6 миллион рыхә оборудованиеқәа ҳзаархәоит, абригьы абжьы ҿыц иааганы иқәҳаргылаз ауп, анасосқәа ҳзаархәоит. Дҳацхраауеит Тимур Михаил-иԥа, аҳәынҭқарра абиуџьет иахьынӡазалшо, изакәызаалакгьы акы азыҳәан уаҩы днагалар мап уцәикӡом, уеиликаауеит, дуазҵаауеит, даангьы гәеиҭоит, ҩынтә-хынтә даангьы гәеиҭахьеит. Аӡыцрыҵтә станциа аиҳабы Мирон Чачхалиа иаҳирбеит аӡы иахәҭоу анормақәа рыла ианадрыцқьалак иара аӡрыжәтә ишеиԥшхо. Араҟа иаанаго агәам маҷым, ауааԥсыра ҳахдырра ааҳарԥшыроуп аӡыцрыҵқәа рахь агәамсам аҭажьра шаҭахым, уи иахҟьаны амаругақәагьы акырынтә ааха роухьеит, иҳәоит Чачхалиа. Аӡы иарыцқьаз абраҵәҟьа иаауеит. Абраҵәҟьа хлор аҭаны, гипохлорит натри ҳәа иоуп. Убри аҭаны, абурҭ абактериақәа ушьҭа, урҭ ушьҭа иаҳҭахӡам, ушьҭа урҭ ауаҩы иԥырхагоуп. Амшын ахь имцарц азыҳәан ишьтәуп. Убырҭ абраҵәҟьа иҳашьуеит. Ижәбома ара иху алабыҵәқәа? Абри зегьы ауаа иҭарыжьу алабыҵәқәа роуп. Абри амшын ахь имцарц азыҳәан абри амеизо, мчыбжьык ахь знык аӡы ҳҩахоуп. Имшьӡакәа аӡы аҩада ҳҩаханы аӡы абрахь ихыҵны ицо иҟаҳҵоит аӡы. 10 минуҭ. Абарҭ зегьы абра адәаҟны иқәлоуп. Уажәы аӡы цқьоума абра? Абра иааз аӡы цқьоуп, ишәсырбоит уажәы изеиԥшроу. Иахьа аканализациахь ицо аӡы зеиԥшроу. Абри ауп амшын иалало, усоума? Абри ауп амшын иалало. Ишԥажәбо? Цқьоума? Ари астанциа еиқәыршәоуп алабораториа ала. Араҟа аус зуа алаборантцәа иаҳдырбеит аӡрыжәтәи аӡыцрыҵи аннадрыцқьалак ашьҭахьи аиԥшымзаара ҳәа акгьы шрымам. Дара еиқәыршәоуп иахәҭоу амаругақәа рыла. Абас ала, ҳаҳҭнықалақь амшын иалало аӡыцрыҵқәа ауаҩы игәабзиара иаԥырхагахо маҭәашьарқәа алам. Уи аҿы ицхыраагӡоуп 2016 шықәса рзы иргылаз ари аӡыцрыҵтә станциа. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.